Ikhona ingxaki encinci endibonayo esizoba nayo ne. Uminister Mchunu urepresentwa nguNgcuka Ithobi. Mamelani ke le into ngicela sigqibezeleni i-conclusion ye-testimony ka-Dr. Shezi, but ndifuna ukunixelela nje into yoba uMinister Mchunu kuMadlanga Commission namhlanje net emva ko-Dr. Mashazi urepresentwa nguNgcuka Ithobi. Sizoba nengxaki South Africans. Mamelani ke sigqibezeleni le part. Hayi ke kuphicothwe lo mcimbi lo ba uphansi koba mosibentshilo ku xa benigqiba upart 31 into yoba uDr. Mashazi bokuza ngenwa kumcimbi wala ababantu abayi55 aba appointwa nguBrigadier Julius Mkhwanazi Bugulukudu Bugunyathi Khaso. Hayi ke kungenwe kuwo wazama ungafuna ukuthatha accountability phansi koba uChief Mapiyeye wayithumela kuye ireport back yoba hayibo ndinxakiwe apha ndixoxwa nguBrigadier Mkhwanazi oseke appointa abantu endijampa ngaphezulu wangenzi nix. Hayi ke waba nayo nje into ombona into yoba akafuna ukuyithatha i-accountability yalonto baze bambuza into yoba but uvumile into yoba those were illegal appointments. So now that awuye waba awewazi irregular illegal as appointments kwathini ungazi-reverse phansi kwala mcimbi wami xa bendigqiba upart 3 into yoba ndendasho ndazibuza uba ibe izathini umcimbi wezo appointments ezo ezenziwa nguBrigadier Mkhwanazi. Okay, so kwaphicothwa ke lo mcimbi lowo xa kuphunywa kuwo ndibala nje into ezi-interesting because right now ingqondo wami seyibila ibiliswa nguMinister Mchunu oseke siphathela uNgcuka Ithobi. Xa sigqiba apho kwangenwa kulo mcimbi ke ngoku owe-charges zika Mos uye wathi xa kefika uDr. Mashazi wafika ebusy ephifuna ukulahlela amagada woba kwalo chief wenu ongathi uLigood Themba une-harassment charges une-rape charges against him. So kwangenwa kulo mcimbi lowo weza naye kamnandi u-evidence leader wathi okay phansi kwala mcimbi oye wathi xa ufika apha wafike wasixelela wona malunga noChief Mapiyeye. Ndicela siphicothe umcimbi we-charges zakhe. Kwafuna ungenwa kuzo. Wathi eyokuqala endifuna siyijonge ngila mcimbi ye-rape charges akanazo uChief Mapiyeye. Into yangathi iyathethisa nje into yakhona but wathi hayi kalo awukwazi into yoba uze apha uzozibiza into ezifana nezo xa ugqibile ungafuni into yoba maziphiwa uphicothe umca. Ndithi nguwo sowuze nayo. So to be fair nakuye since seyithethiwe lento seyidentile mos i-reputation yakhe kancinci into yoba sebeyazi offers into yoba wena uyanyukumezana into engathi njalo. Ndicela ke ngokuba siyi-afforde i-opportunity yoba makuthini mayibe seyiphicotha ngoba soyiqalile iye yaqalwa. Ekuqaleni kwayo zikhona mos i-harassment ezi eyona yile eye-grape ayini all in all just ukunirephaphela kuma-charges a-recent ya-withdrawa la grape ibekeze ngayo uDr. Mashazi ezosixelela ngayo. So i-withdrawile kwi-charges zikabani zika-Chief Mashazi ayisekho loo nto leyo. Ngaphezulu kwazama ukuthethwa naye malunga neze-harassment since kune-junior staff members okuthiwa ziye zabe ziyahlukumezeka kulaa nto yela EMPD. Hayi ke nalapho baye bazama ukutsho ngayo into yoba awukwazi into phofu phansi kwale phofu gqibezele lena eye-grape ne wanento ethi but yena laa mntu loyana i-victim yena self angarhalela uMashazi uba ayezazozithethelele lapha. Wathi uChief Evidence Leader lena ayondawo yoba uthi xa ufuna ukulwa iimpi zakho ufune into yoba uza abantu nge-situation zabo ezifana nezo. Le indawo yoba wena ube uzaza uzozidefenda. Wathi ayikho fair into yoba bona oChief Mapiyeye bakwazi into yoba beze no-officer Tipper bazoba zi-witnesses zabo kuthi mina xa ndizabize yami witness eyiyo i-victim leyo ndibe ndizakwalelwa. Wamkhuza apho kwathiwa Brika nedaso lo Tipper lo officer Tipper othi ebeze apha eyi-witness kaMapiyeye ebengayo witness ebeze apha ebizwe yiMadlanga Commission phansi koba naye eyi-witness ye-allegations ebeze zathethwa phansi koba mos siyayazi uba nala mcimbi we-blue light zikakhethi yafikela kubo laa nto lana. Kwathiwa nje so le indawo awuzubiza abo ube uzafuna into yoba uzofuna ukuzidefenda ngento efana otherwise xa bokuthi wathi yena but
xa beke invite bokuthiwe eze ne-witnesses akazakwazi into yoba azo any witness akafuna ukuza kwathiwa bokuthiwe i-witness zoba uze uzozidefenda, not into yoba i-witness zoba wena uze apha wenze zakho i-allegations usebenzisa bona. But any witness oza nayo izoncedisana nokuzidefenda kwakho, it's welcomed, not into yoba uze apha nibe nizawucreate ezenu i-allegations nganto etheni ephume endleleni. Waze ke ngokwazama ukhuzwa into yoba kunaba bantwana mose kuthiwe baye babe banyukumezwa ke izi-harassment ezi, kwathiwa since ulethe information yabo, I think namagama abino bakhona apho ne-medical reports zabo zikhona, ba-aware nawe uye wabachazela into yoba uzoyizisa apha, any information elethwa kuMadlanga Commission iyapublicizwa, ayo secret, ayifihlwa, ba-aware na. So wathi yena ba-aware into yoba amagama abo benzowazisa apha, but ke andimvanga ncam into yoba ubenze aware into yoba information yabo ingapublicizwa size sazi namagama abo into yoba bangobani. So kwathiwa nje it is a bit shameful into yoba afuna ukukapitalize nge-victims ngendlela yoba yenye efuna ukulwa ntoni impi zakhe. So just to wrap it up, iye yabe iphela njalo, but yena nje akayomntu ongathi umhle emehlweni wama-commissioners uDr Mashasi. Masibe siyawuqala upart 1 ke ngoku kabani okaMinister Senzo Mchunu ozabe ongena nini net emva kwelantshi ezinyaweni zakhe uDr Mashasi. Yo, iMadlanga Commission will be the end of us. That I supported and qualified my statement when I made these allegations that the victim will therefore come and speak for herself. Okay, perhaps I'll stop it there. You brought up these issues, and I submit, for your own, and forgive me if my choice of words is not right, ulterior purposes. And when you are confronted with them and you are asked to clarify, then your response that the victim must come. This commission is not interested in subjecting victims to secondary abuse, which appears to be a solution to the problem as far as you are concerned. If you couldn't speak to them as a city manager, a person of your seniority, involving junior members in the force, you ought to have applied better judgment before you drag their names before this commission. And when you can't answer the questions further, you then say they must come themselves and speak to these issues. They never invited themselves here. And why should the commissioners do? That's highly responsible of you, Dr. Mashasi. Can I remind you that in terms of the invite to this commission, I was afforded an opportunity to call any witness if I want to. And I have chosen to call this witness to come and testify on the issues that I've raised, especially the issue around rape and the issue around harassment. But unless I was limited not to invite certain witnesses. No, you ask witnesses to be called to speak on your behalf. An allegation of rape by a junior member in the force has got nothing to do with you. And that witness can't come and testify to that issue because you did not suffer that indignity. So you misunderstood the rule, because clearly you understood it to mean you will throw mud at everybody, and if it doesn't stick, you will get a witness drag some witness out of a hole to present them before this commission so that your personal objectives are met. That's not what the rule intended. It intended for you to be able to call witnesses in your defense. These issues have got nothing to do with your defense. Perhaps that's what your program does. You used a junior's misfortune for your own purposes before this commission. It's sad enough. I don't want to engage on it. And I think as we leave here today, you should really go reflect and engage with this poor lady and stop using her or attempting to use her, because we will not permit you to use her in this environment. But that please don't try and use her for these purposes. Thank you. Okay, can I pose a question? That Chief of Police was allowed to call Tipper as a witness, and I'm not allowed to call anyone to collaborate with my story. It is unfortunate, I accept it.
I do not want to change the rule of the commission, but it is unfair on my part if I am limited in terms of choosing the kind of witness that what I want to choose. And she was prepared to come and respond because there was allegation here in terms of Chief's